بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبالخصوص إلى روح الإمام أبي الحسن الشاذلي رحمه الله تعالى وإلى روح الإمام أبي العباس المرسي رحمه الله تعالى وإلى روح الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى. شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله ما شاء الله، لا قوة إلا بالله ما شاء الله. كل نعمة من الله ما شاء الله. الخير كله بيد الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. أما بعد. Alhamdulillah, segala puji dipanjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sentiasa melimpahkan rahmat, karunia, taufik dan hidayahnya kepada kita, di mana sekarang ini dapatlah kita bersama-sama berada di majlis yang mulia ini. Majlis kita bersama-sama memutalaah kitab Hikam Ibni Athaillah As-Sakandari rahimahullah ta'ala, dan pengkajian kita sampai kepada hikmah yang ke-161. Sekarang kita masuk kepada hikmah yang ke-162, yaitulah ghayyib nazar al-khalqi ilaika binazaril haqqi ilaika wa ghib an iqbalihim alaika bisyuhudi iqbalihi alaika. Situ kan? Betul. Ghayyib nazar al-khalqi ilaika, engkau hilangkan, engkau gaibkanlah pandangan makhluk kepada engkau. Makhluk memang memandang kepada perbuatan engkau, tapi engkau jangan kisah dengan dia. Karena makhluk yang memandang ini tak boleh bagi apa kepada engkau. Nak bagi hilang pahala boleh. Artinya pandangan makhluk kepada engkau tidak memberikan apa-apa keuntungan, bahkan mungkin akan merosak pahala yang telah engkau dapatkan. Karena itu jangan peduli dengan pandangan mereka. Ya, mereka nak memandang silahkan, tapi jangan diambil kira dengan pandangan mereka. Apa gantinya? Binazaril haqqi ilaika,
Cukuplah engkau dalam beramal mengambil kira pandangan Allah kepada engkau. Allah memandang kepada engkau dan mengetahui apa yang engkau buat, daripada yang sekecil-kecilnya sampai kepada yang sebesar-besarnya. Hendaklah engkau merasa cukup dengan pandangan Allah kepada engkau, dengan pengetahuan Allah akan perbuatan engkau. Karena Allah lah yang akan memberikan pahala kepada perbuatanmu. Tak payah ambil kira dengan pandangan makhluk, karena makhluk tak boleh buat apa, bahkan boleh menyebabkan rosaknya amal perbuatan engkau. Ini beliau menyambung perkataan beliau yang sebelumnya berbicara tentang ikhlas dan bagaimana nak menghilangkan sifat riya daripada seseorang. Orang yang riya itu ialah memasukkan pandangan makhluk kepada amalnya. Riya artinya lihat. Jadi penglihatan manusia dia ambil kira. Manusia nak tengok, manusia tahu, silahkan. Tapi bukan diambil kira dengan pandangan mereka. Karena kalau mengambil kira dengan pandangan mereka, itu namanya riya. Orang yang menuntut harga diri di hati manusia. Biar antara kita dengan manusia hancur, tapi antara kita dengan Allah adalah terbangun. Ya laitaka tahlu wal anamu mariratun, ya laitaka tarda wal anamu ghidabu, kata Rabi'atul Adawiyah. Alangkah cantiknya, manisnya engkau ya Allah, biar makhluk semuanya pahit. Tidak mengapa bagi aku manusia marah ke aku semua, asalkan engkau ridha kepada Allah. Idza sahha minkal wuddu fal kullu hayyinun fa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Bila sudah sah mahabbah dengan Allah, apapun di atas bumi ini sebenarnya tanah belaka. Walaupun dia emas, walaupun dia kereta, walaupun apa saja, fakullul ladzi fawqat turabi turabu. Apapun yang di atas tanah, nilainya tanah. Tapi bila sudah sah al-wuddu, kecintaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kenapa kita perlu mengambil kira dengan pandangan tanah yang tak boleh buat apa kepada kita? Cukuplah kita merasakan pandangan dan pengetahuan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada perbuatan kita, karena dialah yang akan membalas. Wa ghib an iqbalihim alaika, dan hendaklah engkau gaib daripada berhadapnya mereka kepada engkau. Makhluk berhadap kepada engkau, memuji engkau, melihat engkau dan sebagainya. Hendaklah engkau gaib daripada yang demikian itu. Anggap tak ada apa. Karena bukan ada apa makna. Dalam perkataan lain, ambil kiralah makhluk ini seperti orang yang mati. Makhluk dianggap seperti orang yang mati. Bila orang mati, dia tengok pun tak ada maknanya. Tak ada apa lah. Bukan boleh bagi apa kan kita. Jadi seakan-akan manusia semuanya mati. Maksudnya dia tak boleh buat apa kat kita.
yang boleh memberi segala sesuatu, yang menghidupkan, yang mematikan, yang memberi rezeki, yang segala-gala ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi waghib an iqbalihim alaika, hendaklah engkau ghaib, artinya jangan peduli daripada berhadapnya mereka kepada engkau, daripada pujian mereka kepada engkau. Apa gantinya? Bisyuhudi iqbalihi alaika. Bukankah engkau sudah musyahadah dengan berhadapnya Allah kepada engkau? Allah berhadap kepada engkau dan engkau berhadap kepada Allah. Allah mengambil kira semua perbuatan engkau. Cukuplah itu. Karena itu, bagi orang yang ikhlas, apa yang dia kehendaki adalah hanya zat Allah yang maha mulia dalam amal dan ibadahnya. Bahkan manusia ini, seperti yang sering saya sebutkan, mengambil daripada perkataan Imam Asy-Syafi'i, irda'un nasi ghayatun la tudrak. Nak bagi manusia puas hati daripada tindakan kita, itu satu benda yang tak mungkin tercapai. Tak mungkin. Karena itu jangan lu ambil kira susah engkau. Kalau saya orang kaya, orang berpangkat, banyak duit, semua rakyat Malaysia saya bagi RM1,000, masih banyak tak puas hati dengan saya. Itu dah bagi dah, apa kali tak bagi. Bagi semua RM100, dia kata saya anak 12 RM10, dia tak ada anak, sawit RM1,000 juga. Dia tak puas hati. Ada semua dah bagi RM1,000. Kita buat kenduri banyak, dia kata nak menunjuk-nunjuk. Buat kenduri sikit, dia kata kedekut sangat. Susah manusia. Kita buat takat mana yang kita mampu, sudahlah. Yang kita boleh, yang kita berkemampuan, itulah Allah mengetahui keadaan kita. Masalah manusia nak cakap, nak kata, nak tengok itu terpulang. Jadi cukuplah engkau merasakan dengan penilaian Allah kepada amal ibadah engkau. Sama ada engkau beribadah di hadapan mata manusia ataupun di sunyi sepi dalam khalwatmu, dalam bilikmu, tak ada siapa yang tahu kecuali Allah Ta'ala yang maha tahu. Cukuplah. Tak payah kita nak cerita ke orang, tadi malam saya beribadat begini. Buat apa? Buat hilang saja pahala. Semua telah tetap di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kesimpulannya, orang yang riya itu orang yang memasukkan, mengambil kira dengan pandangan manusia. Kata Imam Ghazali, yang banyak merosakkan manusia ini ialah manusia itu sendiri. Kita jadi rosak karena manusia. Maka beliau mengambil kesimpulan, karena itu jangan banyak berkawan dengan manusia. Manusia ni hilangkan pahala kita, buang masa kita dan sebagainya, kecuali untuk benda-benda yang baik. Maka kita berdunia dengan manusia, bersama dengan manusia. Kerana banyak manusia menjadikan masalah kepada manusia. Jadi hendaklah engkau hilangkan pandangan makhluk kepada engkau. Cukup engkau dengan pandangan Allah. Cukup. Walaupun manusia tak apa, sikit pun tak mengurangkan pahala. Setengah suami berqiyamul lail, isteri pun tak sedar, bukan kata orang lain. Yang duduk tidur bersama dengan dia tak sedar, yang kata suaminya teriak-teriak dalam tahajud. Isteri dia pun tak sedar, yang kata dia bangun di tengah malam. Tak jadi masalah. Dia bukan nak dipuji oleh manusia. Manusia tak boleh buat apa. Bahkan orang yang ria karena manusia, di hari kiamat
Allah akan mempersilakan orang yang ria tadi, engkau kan hari itu beribadat karena fulan bin fulan, sekarang engkau pergi ke dia, ambil pahala kamu daripadanya. Mana boleh dia bagi apa? Dia kata, aku pun tak tahu yang kau ria karena aku. Rugi. Jadi tak ada untungnya. Jadi jangan mengambil kira dengan pandangan manusia di segi ibadat kita kepada Allah. Walaupun kita perlu menghiaskan diri supaya nampak bagus, innallaha jamilun yuhibbul jamal, tapi bukan karena manusia, tapi karena menjunjung perintah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan hilangkanlah dari dirimu iqbalnya manusia kepada kamu, berhadapnya manusia. Kadang-kadang kita bergerak hati bila orang banyak datang menemui kita, bersalam dengan kita, cium tangan kita, kita rasa mungkin ada sesuatu yang lebih bagi kita. Padahal kata Ibnu Mas'ud, kalau kamu tahu apa yang aku buat di rumah aku selepas aku tutup pintu aku, siapa pun tak nak hormat kepada aku, dia kata. Itu cara tawaduk dia saja. Artinya, aku ni tak patutlah dihormati seperti apa yang dihormati oleh manusia. Aku tahu tentang diri aku yang sebenarnya. Karena itu, jangan engkau harapkan daripada menghadapnya manusia kepada engkau itu diganti dengan Allah berhadap kepada engkau dengan musyahadah engkau. Dan Allah subhanahu wa ta'ala mengetahui segala sesuatu daripada perbuatan engkau, mulai yang sekecil-kecilnya sampai kepada yang sebesar-besarnya. Jadi ini martabat ikhlas yang tinggi. Dan bagaimana cara mendapatkan martabat tersebut? Yaitulah tadi, dengan tidak mengambil kira pandangan makhluk ke atas perbuatan kita. Makhluk tengok ke, tak tengok ke, kita buatlah perbuatan itu. Bukan menunggu orang tengok baru kita buat. Baik. Selanjutnya beliau menyebutkan ketinggian martabat orang yang ikhlas dan mahabbah kepada Allah. Man arafal haqqa syahidahu fi kulli syai'. Barang siapa betul-betul mengenali yang benar itu ialah Allah, dia akan musyahadah Allah pada segala sesuatu. Bukan Allah tu berbilang-bilang, tapi apapun yang dia tengok itu mengembalikan pandangannya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dia tengok makhluk apapun, dia teringat kepada Khalik dia, pencipta dia, bukan hanya kepada makhluk tersebut. Ini orang yang berada pada maqam al-baqa billah. Al-baqa billah artinya bagi dia ada dua benda, satu makhluk, satu Allah yang bersyariat. Yang dia tengok buah durian, yang dia faham subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala yang menciptakan dia. Kalau Allah tak adalah buah duriannya. Dan Allah mentajallikan sifat qaharnya pada buah durian. Pasal duri dia tajam. Bukan dia takut pada duri itu, dia takut pada Allah. Kalau nak mengenakan dengan sifat qahar Allah melalui duri yang ada tu, melalui harimau yang ada, melalui ular yang ada. Jadi dia bukan takut kepada ular, bukan takut kepada harimau, tapi takut kepada sifat jabbar Allah, al-muntaqim bagi Allah. Kalau mungkin dia disiksa dengan sebab dia maksiat kepada Allah subhanahu wa ta'ala.
Ini semua makam yang tinggi-tinggi, susah kita nak hurai, karena kita pun tak sampai ke tempat tu. Mungkin tuan-tuan dan perempuan ada yang ramai, dia boleh faham lebih daripada kita. Macam mana nak hurai, tak mampu lagi. Yang itulah yang kita boleh. Jadi siapa yang kenal Allah, apapun dia tengok, dia faham Allah. Apa saja dia tengok, daripada takdir Allah, daripada makhluk Allah, semuanya dia tengok Allah di sana, menunjukkan tanda-tanda kebesaran Allah sebagai pencipta. Itu al-baqa billah namanya. Wa man faniya bihi, ni al-fana billah, ghaba an kulli syai'. Dia gaib daripada segala sesuatu. Yang ada di hadapannya hanya satu, yaitu Allah. Kalau yang tadi, Allah pun ada, makhluk pun ada, cuma makhluk ni tunjuk atas wujudnya Allah. Kalau yang ni, fala uhissu illa biha. Kan dalam salawat apa namanya, al-mashishiyah, kan disebutkan hatta la ara wala asma'a wala uhissa illa biha, sehingga aku tidak mendengar dan tidak melihat kecuali dengannya, dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini tinggi lagi, fana billah. Yang tadi baqa billah, artinya benda yang ditengok dua, apapun yang ditengok mengembalikannya kepada Allah. Adapun yang ini tinggi lagi, semuanya Allah saja yang dia nampak. Hakikatnya maksudnya, ya. Kalau dia yang melontar, bukan dia melontar, tapi Allah yang melontar. Jadi masalah wahdatul wujud ini sabit dengan ayat-ayat Al-Quranul Karim. Seperti firman Allah, wa ma ramaita idh ramaita walakinallaha rama. Bukan engkau yang melempar itu, tapi Allah yang melempar. Falam taqtuluhum walakinallaha qatalahum. Engkau bukan membunuh mereka, wahai tentera mujahidin, walakinallaha qatalahum, tapi Allah yang membunuh mereka. Maksudnya di segi praktik zahir memang mujahidin ini, di segi hakikatnya semuanya perbuatan Allah. Ini fana billah, artinya hanya melihat keajaiban Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa man ahabbahu, barang siapa mencintai Allah, sudah tentu orang yang cinta kepada Allah ini setelah kenal. Tak kenal maka tak cinta, tak kenal maka tak sayang. Orang yang kenal Allah, dia pasti akan cinta. Dan orang yang cinta itu didahului kenal. Waman ahabbahu, siapa yang mencintai akan Allah, lam yuqsir alaihi syai'an, dia takkan melebihkan yang lain daripada Allah. Allah itulah yang dilebihkan dalam segala sesuatu. Dia tak mau dah yang lain, karena yang lain tak boleh buat apa. Allah Ta'ala yang menghidupkan, yang mematikan, yang menciptakan, yang memberi pahala, yang memiliki syurga, yang memiliki neraka dan sebagainya. Kalau kita tahu orang tu duit dia juta-juta-juta dan dia boleh memberi kepada orang, dan kita kenal dengan dia, kita syok hidup dengan dia, hal lain tak boleh lah kita, pasal tak boleh nak bagi apa, ya kan? Allah Ta'ala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulk, bagi Allah kerajaan, walahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Takkan tak cinta yang macam itu sifatnya. Yuhyi wa yumit, ubun-ubun kita di bawah dia, dia nak bagi hidup ke kita, nak bagi mati ke, itu di tangan dia. Tentu kita mencintai yang maha kaya, yang maha kasih sayang, yang segala-gala, dengan al-asmaul husna yang kita tahu. Masya Allah.
Kalau kenal, pasti cinta akan Allah. Masalahnya hari ini kita tak kenal. Kita cuma tahu, cuma tak kenal. Macam tuan-tuan perempuan yang hadir ini kenal saya, ya kan? Kalau tuan-tuan berada di terminal airport Kelai, orang panggil macam pengumuman lah, diminta kepada Mr. apa misalnya Jamil Ahmad supaya cepat naik ke pesawat. Waktu diberikan 1 minit, kalau lambat lagi tutup gate lah, tak boleh masuk ke terbang. Kita tak kenal siapa dia Jamil Ahmad misalnya, tak ada dalam memori kita. Tak peduli lah dia naik ke tak naik ke, lepas terbang itu suka dia, kerana kita tak kenal dia. Tapi tuan-puan duduk di airport, Encik Ahmad Fahmi bin Zamzam supaya cepat naik ke ustaznya apa ni? Apa ni? Tentu asal kenal, tahu dengan saya, tentu ada di hati. Ni apa ustaz? Apa hal dia? Terlambat pasal apa pun cari, ya. Sebut nama saja duduk di hati, ya kan? Kita kenal. Yang tadi Jamil Ahmad siapa dia, kita pun tak tahu. Dia setiausaha kementerian apa ke apa, tak tahu, tak ada kenal pun. Dia pergi dia, lepas waktu bang pergi dia, kita pun tak tahu nak dulu hal dia pun. Tapi Tuhan kenal saya, orang sebut nama. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallah wajilat. Sebut nama Allah, dia kenal, getar hatinya. Sebut Allah, tak ada apa, kenal, ya kan? Macam tadi lah, sebut Jamil Ahmad, siapa dia, tak kenal, baby dia, kan? Tapi orang yang kita kenali, tentu menggetar hati kita, tahu kita dengan dia. Kita sebut Allah, apakah ada rasa macam tu? Bermakna kita kenal dia. Kalau tak macam tu, tak kenal. Kalau tak kenal, macam mana nak cinta? Tak kenal maka tak cinta. Hati tak ada rasa apa, orang sebut. Karena itu dunia tak akan kiamat selama ada yang masih mengucapkan. Jadi tak ada langsung satu dunia orang yang boleh mengucapkan Allah, baru kiamat akan mula. Karena Masya Allah. Jadi waman ahabbahu lam yu'thir alaihi syai'an. Siapa yang mengenali Allah, dia tak mau yang lain, dia tak mau yang lain, dia tak melebihkan yang lain, mesti Allah. Karena ini yang menguntungkan dia, ini yang menghidupkan dia, ini yang mematikan dia, yang memberi rezeki kepadanya, yang menentukan segala takdir ke atas kita semua, ke atas dia. Tentu dia akan kenal Allah, cinta kepada Allah. Dia memiliki syurga, dia memiliki segala sesuatu. Ini orang yang ma'rifat kepada Allah. Baik, kita baca laju saja, susah nak hurai. Kemudian beliau berkata, innama hajabal haqqa anka syiddatu qurbihi minka. Ini dia buat perumpamaan. Allah Ta'ala maha suci daripada diperumpamakan. Hanya saja engkau tak nampak Allah, pasal dia dekat sangat. Ni tulisan bekal akhirat ni. Ini saya nampak. Kalau duduk dinding sana, saya tak nampak pula, jauh sangat. Kalau ini, tak nampak. Tak nampak dia. Apa tu? Jadi tak nampak ni pasal dekat sangat, itu yang tak nampak. Atau jauh sangat, tak nampak juga. Innama hajabal haqqa anka syiddatu qurbihi minka. Hanya saja menutup akan al-haqqa Allah daripada engkau
itu syiddatu qurbihi minka, karena sangat dekatnya Allah itu daripada engkau. Itu yang engkau tak nampak. Kalau jauh boleh nampak lah. Dia terlampau dekat sehingga tak cinta dah. Terlampau dekat. Jauh-jauh dia rindu. Jauh-jauh dia rindu. Rindu ke Kaabah, rindu nak ziarah kubur baginda Rasulullah SAW. Duduk di Mekah setahun, tengok Kaabah, tak ada rasa apa. Mula-mula kita pergi tengok-tengok sekolah yang mata. Mula-mula nak bagi salam ke Rasulullah, Masya Allah. Kita duduk 2 minggu sana, tak ada dah benda. Karena itu pepatah Melayu, sayangkan isteri, tinggal-tinggalkan. Sayangkan anak, tangan-tangankan. Tangan-tangankan itu maksudnya bukanlah pukul bagi dia sakit, pukul bagi dia tahu benda ni tak kenal, dia buat tak kenal. Supaya sayang. Kalau duduk tepi saja, hari-hari tu tengok muka tu jemu lagi. Innama ihtajaba li syiddati zuhurihi. Yang jadi tak nampak tu pasal dia nampak sangat, clear sangat, cerah sangat, itu yang tak nampak. Wa khafiya 'anil absari li'izami nurihi, dan tersembunyi daripada penglihatan karena besarnya nur dia. Dia silau lah, tak nampak lah. Baik. La yakun talabuka tasabbuban ilal ata'i minhu fayaqillu fahmuka anhu, wal yakun talabuka li izharil ubudiyyati wa qiyaman bi huquqir rububiyyah. Ini adab kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Janganlah jadi permintaanmu kepada Allah tu yang dapat tu pasal duk minta ke dia. Yang jadi dapat dia pasal duk minta ni. Maknanya Allah Ta'ala kedekut kalau macam tu, tak diminta tak dapat lah. Ya kan? Kamu jangan beralasan demikian. Jangan sampai engkau meminta tu, ni pasal minta tu yang lu dapat. Kita tak minta tak dapat. Artinya pula Allah Subhanahu wa ta'ala mengerjakan sesuatu dengan sebab. Ataupun pula doa tu macam kita doa Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia bagi kita sakit, kita tak puas hati, komplain, jangan bagi sakit, bagi lega. Allah Ta'ala pun bagi lega. Pandai kita pada dia. Ya kan? Ini salah adab kepada Allah dalam berdoa. Kita minta tu yang dapat tu. Masya Allah. Kerana Allah ni bukan pemurah. Dia kedekut, orang tu minta, jenuh minta, baru dapat. Macam proyek yang jenuh minta, baru dapat. Jadi yang engkau minta, berdoa kepada Allah tu bukan memaksa Allah mengikut aturan engkau, ataupun engkau tak perhati dengan aturan Allah. Engkau berdoa itu cuma menzahirkan kehambaan kepada Allah. Yang namanya hamba kena mintalah kat Tuhan. Ya kan? Tuhan pula dia bagilah kita ikut suka yang dia nak bagi. Ya kan? Ikut suka dia nak bagi. Dan ikut masa bila dia nak bagi. Jadi kita meminta tu jangan dijadikan alasan mendapat sesuatu. Maksudnya sehingga Allah, kita katakan dia bagi kita lepas kita minta. Maknanya kalau kita minta dia tak bagi. Itu kan? Jangan kata demikian.
Jadi adab kita berdoa kepada Allah, kita tunjuk yang kata kita hamba, kita ni lemah, tak ada apa. Kita kemukakan hajat kita kepadanya. Mungkin yang terbaik bagi kita dia tak kabulkan pun tak apa. Kita nampak dekat saja. Allah Ta'ala nampak yang lebih daripada itu. Jadi kita berdoa bukan nak paksa dia ikut program kita, tapi kita berdoa, itulah namanya hamba kena minta kepada Tuhan. Bila Allah nak bagi, ikut suka. Kalau kita faham pula, kadang-kadang kita sudah minta Allah, memang dia tak bagi. Kalau kita faham, yang tak bagi itu bagi. Kalau kita faham, untunglah dia tak bagi. Kita dah minta lama lah. Jadi kita bukan nak minta tak dia bagi. Ya kita berdoa, dia nak tunjuk kata kita hamba. Kita nak minta kaya lama dah, dia tak bagi kaya. Dia tak bagi, itulah bagi. Kalau dia bagi kaya kita semua, tuan-tuan perempuan tak main mengaji malam ni pasal kaya. Lepas ke Jepun mana-mana halau kan? Jangankan kata tuan-tuan perempuan, saya sendiri pun kalau kaya tak mengajar malam ni, lepas tak mana kan? Tu mujak lah, mujak. Mujak dia tak bagi. Jadi kalau kita faham, kita duk minta, dia tak bagi, yang dia tak bagi tu bagi tu. Maksudnya yang tak bagi tu baik bagi kita bila dia bagi. Karena itu kita minta bukan nak maksa dia bagi. Kita minta tunjuk yang kata kita hamba kena minta ke Tuhan lah. Mungkin dia bagi hari ini, dia bagi nanti selepas 10 tahun. Nabi Musa dengan Nabi Harun berdoa, doanya dikabulkan setelah sekian puluh tahun. Allah berjanji kepada Nabi kita Muhammad SAW, laqad sadaqallahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq, la tadkhulunna al-masjidal harama insyaallah wa aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun, sampai kepada akhir ayat. Nabi kita mimpi masuk Mekah. Ya kan? Ini masih ketika itu Mekah masih dikuasai oleh orang kafir Quraisy. Nabi kita pun ajaklah sahabat, jom kita pakai pergi umrah. Ya kan? Sampai-sampai Hudaybiyah kena sekar. Tak boleh masuk ke Mekah. Panjang ceritanya, ya kan? Setelah perjanjian Hudaybiyah, mau tak mau Nabi kita kena balik ke Madinah. Tak boleh terus pergi macam tu. Lah, kata Umar, bukan Nabi dah mimpi dah masuk Mekah, ya kan? Memang dah mimpi kata Abu Bakar, tapi Allah tak kata tahun ni, tahun depan lah. Itu Nabi Muhammad pun macam tu. Umar duk tanya, dia pun ditanya banyak orang lah, kata ayat Quran dah turun, la tadkhulunnal masjidal harama insyaallah wa aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun. Ya kan? Siapa kena balik pula? Nabi dah mimpi kita masuk. Dia tanya Abu Bakar, dia tanya lah, Umar tak puas hati dengan perjanjian term perjanjian Hudaybiyah ni. Kata, ish, kita ni kan orang Islam kan? Iyalah, kata orang Islam. Pasal apa dalam perjanjian ni kita macam ni nak kalah dia? Mereka macam-macam lah kan? Umar tak faham. Itu tak Umar pun tak faham, ya kan? Memang kena balik ke Mekah, kena balik ke Madinah. Tak jadi. Tahallul situ. Tahallul karena ihsar. Terpaksa. Balik ke Madinah tahun depan baru. Orang Quraisy kata kami tak mau, macam kami dipaksa untuk dimasuki oleh Muhammad dan sahabatnya. Kalau nak masuk dia minta visa dulu. Jangan masuk belah begitu saja. Tahun depan kami bagi visa lah, 3 hari. Sila boleh masuk. Jadi kami tak mau orang Arab bercerita kata
Orang Mekah ni lekeh sungguh lah. Muhammad masuk lagu tu saja tak dapat, tak boleh nak lawan. Kami tak mau. Akhirnya panjang Nabi kita apa ni? Nabi kita terpaksa bertahallul di Hudaybiyah dengan tahallul ihsar. Artinya tahallul orang yang kena sekat daripada masuk Mekah. Balik. Tak selesai umrah, tak pakai kena labbaik Allahumma labbaik, tahallul dan menyembelih apa namanya? Al-Hadi. Itu janji Allah kepada Rasulnya. La tadkhulunna itu berapa kali taukid namanya. Jadi rupanya itulah yang terbaik bagi Nabi. Kalau Nabi masuk juga tentu dia tak jadi baik. Jadi maksudnya benda yang Allah nak bagikan kita ni kadang-kadang ialah yang kita minta tu tujuh yang kata hamba. Kadang Allah tak bagi itulah bagi. Itu yang terbaik bagi kita. Cuma kita tidak memahami. Kalau kita faham bahwa Allah itu Arhamur Rahimin, Ahkamul Hakimin, yang paling kasih sayang dan hamba ini, takkan dibuat naya kayak gitu. Dibuat yang terbaiklah bagi kita. Macamlah dunia yang ada sekarang ini. Kan kita nak pandang di segi kalau kezaliman tetap zalim itu mesti dihilangkan. Kemaksiatan tetap maksiat wajib dihilangkan. Tapi apa yang berlaku di dunia sekarang ini mengikut takdir Allah, itulah yang terbaik. Macam mana terbaik? Orang Islam di Palestin ditindas, umat Islam di Mesir disembelih macam itu saja, tembak begini. Di mana kata Allah? Tak ada yang lebih baik daripada keputusan Allah lah ni. Macam mana kita nak faham yang tu? Sedangkan kalau kita tengok di sini berlaku mesti macam ni, di sini berlaku macam ni, di sini berlaku macam ni, ya kan? Ini jadual Allah. Dia nak bagi kiamat lah dunia ni. Kalau dia tak jadi macam tu, tak jadi kiamat, lambat lagi kita pun lambat masuk surga, ya kan? Jadi tak apalah. Tapi yang zalim tetap kita boleh sokong yang zalim. Tapi ini jadual Allah. Kita nak tahan jangan kiamat, mana boleh, ya kan? Orang dalam kubur tunggu lama, dia kata gila lagi kami, yang kita lah, dia kata apa? Tu yang mulai zaman Nabi Adam, kata bila lagi kami nak masuk, tunggu lama. Jadi kita kena jangan pasal kita saja. Kemudian orang-orang yang ditembak mati oleh musuh Islam, oleh orang yang mungkin kalau orang Islam berselimut, selimut Islam, hatinya Yahudi dan sebagainya, menembak orang Islam, mati syahid dan sebagainya. Lah rupanya tempat-tempat istimewa dalam syurga tu, bilik-bilik tu banyak lagi. Siapa nak duduk dalam tu betul? Allah nak bagilah hadiah ni kepada orang-orang ni. Zon-zon yang istimewa tu ada dah dalam syurga, disiapkan. Orang macam kita ni penakut tak duduk dalam tu dah. Yang berani tu yang duduk situ, nanti tu Allah Ta'ala bagi. Itu kan takdir Allah. Sebab macam dulu sering saya sebutkan, bila berlaku musibah, aksiden ke apa semua, memang keluarga terkait bersedih karena kematian. Sedihlah, kehilangan tonggak dalam keluarga itu ini, ya kan? Di sebalik kejadian itu banyak keuntungan yang Allah nak bagi. Kita rasa komen duk doa lama ada, sebenarnya doa banyak kali juga. Tak ada orang pentak kita, kan? Berlaku aksiden ni barulah komen dapat duit. Dia pun nak bayar iuran anak dia, duit tak ada, kan? Muncul ada kita belakang tu yang dia dapat duit. Bila ada orang meninggal dunia, ialah banyaklah dapat duit. Wajah kain putih pun dapat duit, tukang korek lubang pun dapat duit, bapak lebay main orang mati pun dapat duit. Itu tak kira orang jual bihun, jual mie apa semua, nak pun nampak kenduri arwah pun laku belakang habis semua, kan? Takdir Tuhan sebalik apa yang berlaku. Jadi Allah memandang bukan pada kita seorang, dipandang kepada alamin keseluruhannya. Bila ada orang mati, tentu ada di balik di Kuala Lumpur, kena balik Kedah, balik awal, tidak boleh dengan kereta pun, tol kutip duit, Petronas kutip duit, orang maju semua.
Kalau kalian dengan betul bang, mas kutip siap tu mau maju dia tidak tak mana maju. Itu hikmah di sebalik yang berlaku daripada satu benda, ya kan? Cuma benda yang tak betul kita mesti kata tak betul. Cuma nisbah itu perbuatan Allah. Kan dalam kitab Hidayatus Salikin disebutkan itu semua. Takdirlah benda yang berlaku tak baik tadi, yang tak baik itu nisbah kepada hikmah dan hakikatnya perbuatan Allah itu kita kena terima. Tapi si anu pelaku kezalimannya, pembunuhannya itu kita kena syariat lah. Dia salah, dia zalim begitu. Nisbah kepada manusia itu kita sandarkan kejahatannya. Nisbah kepada Allah itu takdir Allah Subhanahu wa taala. Baik, seterusnya. Jadi la yakun talabuka sababan ilal ata'i minhu. Engkau jangan faham pasal minta tu yang dapat. Jangan kata macam itu. Banyak orang yang dapat tak minta pun dia. Jadi jangan mengatakan Allah tu beralasan. Bermakna ada sejenis paksaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha Suci daripada dipaksa oleh makhluk. Fayaqillu fahmuka anhu, sedikit kamu faham daripada Allah, tak faham perbuatan Allah. Karena engkau kata sebab minta tu yang dapatmu. Ini dapat semua daripada karunia Allah. Pada zahirnya kita bercakaplah sungguh-sungguh meminta, tapi hati kan ini bicara hati bukan bicara zahir ya. Semuanya karunia Allah. Kalau kata minta pasti dapat, setiap orang minta mesti dapat, tapi tak nampak dapat pun. Dan itulah takdir Allah, pusingan Allah Subhanahu wa taala. Allah mengetahui untuk mentakdirkan apa yang terbaik kepada manusia ini. Wal yakun talabuka li izharil ubudiyah, hendaklah engkau berdoa kepada Allah, permintaanmu kepada Allah itu menunjukkan izhar tu, menunjukkan bahwa engkau sebagai hamba-Nya. Wa qiyaman bi huquqil rububiyah, dan mendirikan dengan hak ketuhanan. Artinya kita hamba kena minta kepada Tuhan. Itu caranya. Baik. Masih lagi judul tersebut, kaifa yakunu talabukal lahiq sababan fi ata'ihi sabiq. Bagaimana permintaanmu yang kemudian itu menjadi sebab kepada keputusan Allah nak bagi pada alam azali lagi. Allah Ta'ala mentakdirkan sesuatu, bukan hari ini dia takdir, sejak alam azali lagi, ya kan? Jadi bagaimana perbuatanmu yang baru ni menjadi sebab kepada sesuatu keputusannya yang telah sedia dalam azali. Tak mungkin. Jalla hukmul azali ayyadhafa ilal ilani. Maha suci, artinya tak mungkin hukum azali tadi dia bersandar kepada sebab. Dia tak bersandar kepada, memang dia putus macam tu dah, ya kan? Bukan karena permintaanmu, tapi itu suatu keputusan yang telah dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala sejak daripada azali lagi, dahulu lagi, sebelum adanya segala sesuatu. Jadi kita berdoa itu tadi untuk menampakkan kita punya kehambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya, inayatuhu fika la li syai'in minka. Wa aina kunta hina wajahatka inayatuhu wa qabalatka ri'ayatuhu. Lam yakun fi azalihi ikhlasu a'malin wala wujudu ahwalin.
bal lam yakun hunaka illa mahdul ifdali wa azimun nawali. Ini masih kefahaman yang sama. Dia nak huraikan lebih lagi. Inayatuhu fika, kepedulian Allah kepada engkau itu bukan daripada sesuatu yang terbit daripada engkau. Memang sejak azali lagi. Ini hakikatnya begitu. Di mana Allah Subhanahu wa taala memberikan inayahnya kepada engkau. Maksudnya itu perhatian kepada engkau. Bukan selepas permintaan engkau, selepas ada benda yang terbit daripada engkau, tidak. Itu semata-mata karunia daripadanya, bukan bersebab. Itu benda yang azali yang telah lalu, bukan terbit kemudian selepas adanya permintaan. Jadi inayatuhu fika, inayah Allah, perhatian Allah pada dirimu bukan karena sesuatu yang terbit daripada dirimu. Semata-mata itu karunia Allah. Macam kita sekarang menjadi orang Islam, pengikut Nabi Muhammad SAW, dan insyaAllah akan menjadi penghuni syurga. InsyaAllah, amin. Apa sebabnya? Engkau minta dulu dalam arwah? Tak ada. Ini semata-mata karunia Allah kepada kita. Dia bagi benda ni kat kita, Masya Allah, Tabarakallah. Dia jadikan kita orang Islam, jadikan kita orang yang insyaAllah bakal masuk ke dalam syurga. Sebelum tu ada permohonan dari kita kan? Tak ada. Pula yang ni minta tu yang bagi syurga, masa di alam azali dulu. Semata-mata mahdul fadli, semata-mata karunia daripada Allah. Karunia itulah yang Allah letakkan di mata Abu Bakar. Tu dia tengok Nabi kita sebagai Rasulullah, pembawa wahyu daripada Allah. Mata Abu Jahal dia tak dapat. Jadi Abu Bakar ketika diberi oleh Allah anugerah mudah beriman dengan Nabi Muhammad, mata dia pun tengok Nabi kita sebagai Rasulullah. Ada sebab apa-apa dah bagi Abu Bakar dahulunya di alam azali? Tak ada. Itu semata-mata karunia daripadanya. Sementara mata Abu Jahal pula, dia tengok Nabi kita bukan tengok dia sebagai Nabi, dia tengok Nabi Muhammad sebagai yatim Abi Talib. Ni Muhammad ni anak yatim yang Abu Talib duk bela dia. Aku besar dia duduk hingga-hiri. Macam tu lah kalau bahasa kita kasar dia. Budak Abu Talib yang dibela oleh Abu Talib, aku tua pada dia. Dia tengok kepada Nabi dengan pandangan demikian. Karena Allah tak memberi, Allah Ta'ala tak beri kelebihan untuk Abu Jahal pandang kepada Rasulullah dengan pandangan seperti yang dipandang oleh Abu Bakar. Jadi kita ni mahdul fadli, semata-mata karunia Allah, tak ada bersebab. Itu yang apabila seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, Rasulullah kata, tidak ada penyakit yang menjangkit. Tak ada penyakit yang menjangkit. Memang Allah bagi jadi penyakit. Lalu sahabat ni tanya, ya Rasulullah, seekor onta dikawankan dengan onta yang ada penyakit kulit, nanti yang baru ni dikawan dengan tu, dia akan jadi penyakit kulit sama lah, menjangkit lah. Nabi kita tanya ke dia, siapa yang buat penyakit yang pertama kali? Dia berjangkit dari mana? No? Hak mula? Hak mula. Kalau yang ni tak apalah kau bercakap. Asal-asal dulu dia elok, dia berkawan dengan yang calak ni, dia pun jadi rosak lah kan. Tak apalah. Tu hak mula buat penyakit tu.
dia main jangkit pada semua, dia pula tu. Itu dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan ada menjangkit dari mana-mana. Cuma kaidah kita, bila ada suatu penyakit seperti ta'amun, seperti penyakit macam-macam kan, kolera dan seumpamanya, bila kita berada di suatu negeri, jangan pergi ke negeri yang di sana ada penyakit tersebut, ya kan? Jangan cari pasal lah macam kita. Orang situ ada penyakit itu, dia pergi juga, janganlah. Ataupun di negeri kita sendiri sedang berlaku, jangan lari. Karena yang menjadikan penyakit itu ialah Allah, bukan karena dia berjangkit. Jadi inayatuhu fika la li syai'in minka. Inayah Allah pada dirimu